Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan mempresentasikan tema dengan batuk, batuk flu, dan batuk pilek. Perkenalkan, nama saya Alena Putri Jati, NIM-nya 2019 080. Saya Lisa Mutahharoh, NIM 2019 084. Saya Heni Fiduniati, NIM 2019 096. Saya Rinugro Saputra, NIM 2019 100. Untuk etiologi batuk, batuk terjadi jika ujung selaput saraf atau reseptor batuk di saluran napas teriritasi oleh mediator peradangan yang diproduksi sebagai respon terhadap infeksi atau akibat adanya lendir. Atau fisiologi batuk. Nah, jadi dalam tubuh manusia itu ada yang namanya serabut saraf aferen. Nah, serabut saraf aferen ini banyak ditemukan pada faring, laring, hingga bronkiolus terminalis. Nah, ini tempatnya di samping meatus acousticus externa atau cabang aurikular vagus, perikardium, esofagus, dan lambung. Dan sinyal aferen tadi diberikan oleh vagus, laringeal, superior, trigeminal, dan nasopharyngeal ke pusat batuk di nukleus tractus solitarius. Nah, setelah diteruskan oleh sinyal aferen tadi, kemudian setelah dipersepsikan, pusat batuk mengirim sinyal aferen melalui saraf-saraf laringeal. Kemudian saraf spinal ke berbagai efektor, diantaranya pita suara, otot expiratorius, dan otot polos bronkial. Jadi untuk manifestasi klinis batuk itu sendiri, karena ada zat asing yang masuk, pasti nanti ada nyeri di tenggorokannya, kemudian ada batuk, suara apa sih ini? Kayaknya aku ini yang bermasalah. Nggak bisa dipotong, Kak? Ya. Jadi kemudian ada manifestasi klinis batuk, karena ada benda asing yang masuk, pasti tubuh secara tidak langsung akan mengeluarkannya dengan cara batuk itu sendiri. Kemudian ada nyeri tenggorokan, biasanya juga ada demam. Kemudian ada pengeluaran udara dari saluran pernafasan yang kuat. Biasanya juga disertai dahak atau tanpa dahak. Jadi nanti tergantung dari gejalanya itu sendiri. Siapa nih? Untuk faktor penyebabnya sendiri ada karena rangsangan mekanis seperti asap rokok dan juga debu, kemudian reaksi alergi, adanya peradangan atau infeksi, adanya perubahan suhu yang secara cepat dan mendadak, juga karena rangsangan kimia, misalnya gas atau bau-bauan. Untuk etiologi batuk pilek disebabkan karena virus, yaitu rhinovirus, yang dimana hanya menginfeksi sebagian sel-sel yang menyebabkan kerusakan. Kemudian ketika sel hidung terinfeksi oleh virus, tubuh merespon dengan mengaktifkan bagian dari sistem kekebalan dan beberapa refleks sistem saraf. Kemudian mediator inflamasi juga mengakibatkan refleks rutin dan batuk, dan merangsang serabut saraf nyeri dan menyebabkan gejala-gejala pilek.
ini patofisiologi dari batuk pilek itu sendiri. Nah, jadi dari patofisiologi batuk pilek itu sendiri, yang pertama itu virus cold-nya itu diendapkan ke bagian depan hidung. Nah, diendapkan di bagian sini, kemudian oleh jaringan yang terkontaminasi diangkut ke belakang hidung sini. Nah, dimasukkan ke dalam sini ke area adenoid. Nah, ke area sini. Kemudian virus kemudian menempel pada reseptor 1 ICAM1. Nah, ICAM1 ini daerah sini, virusnya ini jadi nempel daerah sini yang terletak pada permukaan sel hidung. Nah, selanjutnya reseptor menjadi port docking pada permukaan virus. Sebagian besar reseptor virus ada pada sel-sel adenoid. Kemudian setelah menempel pada reseptor virus di bawah ke dalam sel tempat ia memulai infeksi. Kemudian partikel virus baru diproduksi di sel-sel yang terinfeksi tersebut. Nah, setelah virusnya dikembangbiakan setelah sampai banyak, sel-sel yang terinfeksi akhirnya mati dan pecah melepaskan virus yang baru. Kemudian dibuat untuk menginfeksi sel yang lain di hidung dan memulai lagi prosesnya seperti kembali pada awal tadi. Next. Kemudian ada manifestasi klinis batuk pilek. Ada batuk-batuk sebagai respon untuk mengeluarkan zat asing. Kemudian ada hidung berair atau tersumbat. Kemudian tubuh merasa lelah. Kemudian ada sakit tenggorokan. Kemudian ada inflamasi di tenggorokan atau mungkin ada lukanya. Kemudian ada bersin-bersin sebagai respon pengeluaran. Kemudian ada demam karena ada infeksi. Kemudian ada mata berair dan sakit kepala ringan. Kemudian untuk etiologi batuk flu sendiri disebabkan karena virus influenza. Untuk virus influenza ada 3 macam, yaitu virus A, B, dan C. Tetapi yang menginfeksi hanya virus A dan B, dikarenakan virus A dan B ini memiliki antigen raminidase dan hemagglutinins yang dapat menyebabkan flu. Nah, selanjutnya kita masuk ke dalam patofisiologi batuk flu. Nah, batuk flu itu awal-awalnya yang pertama, virus influenza itu bisa tipe A, B, C, itu masing-masing dihirup. Hirup dari hidung yang tadi sudah saya jelaskan. Kemudian virus ini menumpuk dan menembus permukaan mukosa sel pada saluran nafas bagian atas. Nah, hal tersebut menghasilkan sel lisis dan kerusakan epitelium silia. Kemudian neuramidase mengurangi sifat kental mukosa sehingga memudahkan penyebaran eksudat yang mengandung virus pada saluran nafas bagian bawah. Next. Ya, mana ada manifestasi klinis batuk flu? Ya, sebenarnya untuk manifestasi klinisnya hampir sama dengan yang sebelumnya, tapi untuk yang batuk flu ini lebih berat. Jadi untuk demamnya yang sebelumnya adalah demam yang sedang, sekarang demamnya lebih tinggi. Sakit kepalanya juga lebih terasa lebih. Kemudian ada nyeri otot dan pegal-pegal, dan ada rasa tidak nyaman karena ada nyeri dan sebagainya. Kemudian ada rasa kelelahan. Kemudian ada batuknya. Nah, ini untuk batuknya sendiri ini di frekuensinya lebih sering daripada common cold sendiri. Kemudian karena cold dan influenza sendiri ini sebenarnya penyakit yang hampir sama, jadi mungkin dari sini bisa dijelaskan untuk gejalanya. Untuk demam, untuk common cold ini tidak terlalu tinggi. Yang lebih tinggi adalah, yang sering tinggi adalah untuk influenza sendiri, biasanya berlangsung sampai 3-4 hari. Kemudian untuk nyeri kepalanya, biasanya untuk common cold ada atau biasanya ringan. Kalau influenza pasti selalu ada, dan ini biasanya sakit sekali. Kemudian untuk nyeri badan dan pegal, untuk common cold ringan, terkadang ada, terkadang enggak. Untuk influenza lebih berat.
untuk lemah dan keras, common cold ringan, untuk yang influenza lebih berat. Untuk hidung mampet, untuk common cold hampir selalu ada, tapi untuk influenza ini kadang-kadang aja, jadi bisa berupa bersin-bersin. Kemudian untuk bersinnya, untuk common cold sering, untuk influenzanya kadang-kadang, untuk nyeri perutnya, common cold-nya lebih terasa. Untuk influenzanya kadang-kadang aja, untuk rasa dadanya dan batuknya untuk common ringan sampai sedang, untuk yang influenzanya sering berat. Ya. Kemudian di sini ada tabel perbedaan antara common cold dan influenza. Jadi untuk kasusnya, untuk penyebabnya, common cold sendiri disebabkan oleh infeksi viral, biasanya infeksi rhinovirus. Kemudian untuk influenza ini spesifik, biasanya influenza A atau B, atau biasanya C. Tapi yang sering menyerang adalah influenza A dan B. Kemudian untuk onsetnya, untuk common cold-nya biasanya 7 hari. Tapi untuk influenza ini sangat cepat. Biasanya antara 2-3 hari. Kemudian untuk waktu penyerangannya, jadi kalau common cold ini tidak peduli waktu. Jadi di bulan apapun bisa terkena untuk common cold. Tapi untuk influenza biasanya di musim penghujan, atau kalau mungkin di Eropa ini sendiri di musim dingin. Kemudian untuk penularannya sama. Jadi melalui droplet, bisa melalui batuk, bisa melalui bersin-bersin, melalui atau kontak langsung dengan penderita. Untuk gejalanya seperti tadi yang dijelaskan, untuk common cold-nya lebih ringan, untuk influenza lebih berat. Kemudian untuk durasinya, jadi sebenarnya influenza dan common cold ini cukup dengan imunitas yang tinggi nanti bisa sembuh sendiri. Tapi yang lebih ringan adalah common cold, bisa 10 hari, tapi untuk influenza-nya bisa lebih. Nah, untuk treatment-nya sendiri tergantung dari gejalanya. Kalau misal nanti ada bersin-bersin, bisa bersin-bersin atau bisa diberikan antihistamin atau dextan. Kalau misal batuk, bisa diberi batuk berdahak atau batuk kering, tergantung dari simptomnya. Kemudian untuk influenzanya bisa diberikan untuk antiviral. Nah, antiviral yang biasanya pakai bisa oseltamivir atau zanamivir. Nanti sebenarnya untuk tergantung gejalanya seberapa parah, keperluannya diberikan antiviral. Selanjutnya adalah klasifikasi dari batuk sendiri. Yang pertama itu berdasarkan durasi gejala. Itu ada batuk kronik, batuk subakut, dan batuk akut. Kemudian berdasarkan produktivitasnya ada batuk non-produktif dan batuk produktif. Berdasarkan gejalanya tadi, batuk akut itu berlangsung selama kurang dari 3 minggu. Kalau batuk akut berlangsung selama 3-8 minggu. Sedangkan untuk batuk kronis berlangsung selama lebih dari 8 minggu dan perlu dilakukan evaluasi. Nah, batuk berdasarkan produktivitasnya tadi ada batuk produktif di mana ditandai dengan adanya sputum di tenggorokan. Mekanismenya sendiri yaitu perlindungan dengan fungsi mengeluarkan zat-zat asing seperti kuman, debu, dan sebagainya. Untuk batuk non-produktif adalah batuk yang tanpa adanya dahak, biasanya disertai dengan suara yang nyaring batuknya, kemudian timbul rasa sakit pada tenggorokan. Iya, Pak. Ya. Kemudian kita lanjut untuk swamedikasinya. Jadi swamedikasi sendiri itu merupakan upaya masyarakat dalam untuk mengobati dirinya sendiri. Tapi di sini yang perlu ditekankan adalah berupa gejala-gejala atau keluhan-keluhan ringan aja. Jadi kalau nanti semisal keluhannya sudah berat, maka tidak boleh dilakukan swamedikasi, harus dilakukan pemeriksaan diagnosa oleh dokter.
Jadi yang di sini yang perlu didengarkan bahwa yang tidak bisa disarankan untuk self-medikasi adalah pneumonia karena berupa infeksi, bronkitis, kemudian batuk yang mengindikasikan ada infeksi. Nah, biasanya batuknya bisa mempunyai batuk berdahak yang warnanya bisa hijau kental atau kuning atau coklat, mungkin juga bisa batuk berdarah. Next. Ya. Ini saya. Kemudian ini menurut atasnya dulu. Lah. Kok selesai? Nah. Mulai ya? Mulai kah? Mulai. Ya, mulai. Jadi, menurut Hansen Crystal dan Branch of Allison, jadi gejala-gejala apa saja yang bisa dismamedikasi dan tidak bisa dismamedikasi. Jadi untuk demamnya, jika memang masih di bawah 38,6 derajat Celcius masih bisa. Tapi kalau sudah 38,6 derajat Celcius kemungkinan sudah terjadi infeksi yang berat. Jadi ini juga untuk dismamedikasi. Kemudian untuk warna sputum, warna dahaknya, jadi kalau misal tidak berwarna atau bening, tapi kalau misal sudah berwarna hijau kuning, coklat, atau mungkin dapat berdarah, maka sudah tidak boleh, karena ada kecenderungan infeksi di sini. Kemudian untuk durasi batuknya, kalau biasanya kurang dari 2 minggu, masih bisa dapat. Kemudian untuk lebih dari 2 minggu, tidak boleh dilakukan semua medikasi. Kemungkinan bisa ada COPD atau mungkin bisa TB. Kemudian untuk berat badan, kita dapat berat badannya. Kalau misal kita asesmen terjadi penurunan berat badan, maka kemungkinan ada kecenderungan terjadinya TB. Jadi kita tidak boleh medikasi, langsung kita sarankan untuk periksa ke dokter. Next. Nah, ini selanjutnya ada terapi non farmakologi dari batuk sendiri. Yang pertama itu dianjurkan untuk memperbanyak minum. Yang dapat diminum adalah air putih atau sari buah yang akan menolong membersihkan tenggorokan. Dilarang dulu untuk mengonsumsi soda atau kopi. Kemudian yang kedua, menghentikan kebiasaan merokok dan minumlah obat yang sesuai dengan indikasinya atau sesuai dengan gejalanya. Yang ketiga, hindari makanan yang merangsang tenggorokan. Contohnya adalah makanan yang dingin atau makanan yang berminyak. Juga menghindari dulu terkena atau terpapar pada udara malam. Kemudian kita dapat mengonsumsi madu atau tablet hisap pelega tenggorokan yang dapat menolong meringankan iritasi tenggorokan dan dapat membantu mencegah batuk jika tenggorokan kering atau pedih. Yang selanjutnya kita dapat menghirup uap air panas untuk mencairkan sekresi hidung yang kental supaya mudah dikeluarkan. Dapat juga ditambahkan sesendok balsem atau minyak atsiri untuk membuka sumbatan saluran. Kemudian pada pasien bayi atau balita, bila batuk disertai nafas yang cepat atau sesak, harus segera dibawa ke dokter atau pelayanan kesehatan. Yaitu untuk menghilangkan gejala batuknya, kemudian menghilangkan penyakit atau kondisi penyebab batuk. Strateginya sendiri yang pertama, kita dapat menggunakan obat-obat batuk yang sesuai seperti obat batuk antitusif atau obat batuk kering. Kemudian yang kedua itu obat batuk ekspektoran atau obat batuk berdahak yang biasanya disertai dengan mukolitik. Yang kedua, kita dapat menggunakan obat-obat sesuai dengan penyebabnya. Yang ketiga, hentikan dulu penggunaan obat-obat yang dapat merangsang batuk itu sendiri. Nah, obat yang pertama adalah obat berdahak atau ekspektoran. Obat ekspektoran ini dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran nafas. Mekanismenya yaitu menstimulasi mukosa lambung yang selanjutnya secara refleks akan merangsang sekresi kelenjar saluran nafas lewat nefus vagus sehingga menurunkan viskositas dan mempermudah pengeluaran dari dahak. Contohnya adalah gliseril glycolat. Indikasinya yaitu untuk meredakan batuk sementara terkait dengan infeksi saluran pernafasan yang tersumbat lendir atau kongesti.
Mekanismenya dapat meningkatkan keluaran cairan saluran pernafasan dengan mengurangi daya rekat dan tegangan permukaan, sehingga memudahkan penghilangan lendir kental dan membuat batuk yang tidak produktif menjadi batuk produktif. Dosisnya untuk orang dewasa adalah 200-400 mg setiap 4 jam. Untuk maksimal saat pemakaian seharinya yaitu 2,4 gram secara per oral. Kemudian anak-anak usia 6-12 tahun, dosis yang digunakan 100-200 mg setiap 4 jam, maksimalnya 1,2 gram sehari secara per oral. Yang ketiga yaitu untuk anak-anak usia 2-6 tahun, dosisnya 50-100 mg dapat diberikan setiap 4 jam, maksimal penggunaan sehari adalah 600 mg secara per oral. Samping yang biasa ditimbulkan yaitu pusing, mual, muntah, mengantuk di bawah usia 2 tahun dan ibu hamil harus meminta saran dari dokter untuk penggunaannya. Yang kedua ada amonium klorid. Amonium klorid ini jarang digunakan sendirian, tetapi biasanya dalam bentuk campuran. Dosis untuk orang dewasa yaitu 300 mg atau 5 ml setiap 2-4 jam. Perhatiannya adalah jika amonium klorid digunakan dengan dosis besar dapat menimbulkan asidosis metabolik. Kemudian harus hati-hati pada pasien dengan insufisiensi hati, ginjal, dan paru-paru. Yang kedua ada obat batuk antitusif atau obat batuk kering. Obat antitusif ini bersifat sentral atau perifer, bekerja secara sentral untuk menghambat atau menekan refleks batuk kering dengan cara menghambat rangsangan pada pusat batuk di otak. Biasanya digunakan untuk obat batuk non-produktif. Contohnya adalah dextromethorphan HBr, indikasinya terapi simptomatik untuk batuk kering atau non-produktif. Mekanismenya sendiri menekan batuk dengan aksi sentral pada pusat 10-20 mg setiap 8 jam, maksimal seharinya adalah 120 mg secara per oral. Kemudian untuk anak-anak usia 6-12 tahun, 5-10 mg setiap 8 jam sekali, maksimalnya adalah 60 mg secara per oral. Anak-anak usia 2-6 tahun, dosisnya 2,5-5 mg setiap 8 jam sekali, maksimalnya adalah 30 mg sehari. Efek samping yang ditimbulkan adalah mual, mengantuk, pusing, dosis besar dapat menimbulkan depresi. Kemudian hati-hati bagi penderita hepatitis harus meminta saran dari dokter. Obat dextromethorphan ini pusat dan tidak digunakan untuk menghambat keluarnya dahak. Selanjutnya obat yang kedua yaitu ada kodein, indikasinya menghilangkan nyeri ringan hingga sedang dan kemudian mekanismenya merangsang reseptor opioid di SSP. Nah, kodein ini adalah obat batuk golongan narkotika. Dosisnya untuk orang dewasa yaitu 10-20 mg setiap 4-6 jam secara per oral. Untuk anak-anak 6-12 tahun, 5-10 mg setiap 4-6 jam, maksimalnya adalah 6 tahun. Dosisnya adalah 2,5 sampai seharinya adalah 30 mg. Efek yang ditimbulkan mual, mengantuk, pusing, dosis besar dapat menimbulkan depresi. Kemudian obat kodein ini dapat menimbulkan ketergantungan. Kemudian tidak dianjurkan pada anak-anak dan dari 1 tahun. Yang ketiga adalah obat antihistamin. Secara teori, obat antihistamin dapat mengurangi beberapa gejala dari pilek dan bersin. Nah, efek yang disebabkan pemberian obat antihistamin ini biasanya batuk yang disebabkan oleh aksi antikolinergik antihistamin. Contohnya adalah diphenhydramin hidroklorid. Indikasinya bersaing melawan histamin di lokasi reseptor H1. Mekanismenya meningkatkan ambang refleks batuk secara sentral. Dosis untuk orang dewasa adalah 2,5-5 mg setiap 4-6 jam, maksimal 30 mg per hari. Kemudian untuk anak-anak yaitu 12,5 setiap 4 jam, maksimal 7,5 mg per hari, dan untuk anak-anak usia 2-6 tahun 6,2 mg setiap 4 jam, maksimal 2 mg per hari. Efek sampingnya adalah sedasi, sakit kepala, efek antimuscaria seperti retensi urin, mulut kering, pandangan kabur, dan gangguan saluran
Nah, obat diphenhydramine ini sendiri karena dia merupakan obat antihistamin dapat menyebabkan kantuk dan diharapkan jangan mengoperasi dokter atau apoteker bagi penderita asma, ibu hamil, ibu menyusui, anak dan bayi. Yang selanjutnya adalah mukolitik. Nah, obat mukolitik ini berfungsi untuk mengencerkan sekret saluran nafas dengan jalan memecah benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida dan sputum. Contohnya adalah bromheksin, indikasinya mengurangi viskositas dahaknya. Mekanismenya meningkatkan transportasi lendir dengan mengurangi viskositas lendir dan dengan mengaktifkan efek bersilia atau pembersihan mukosiliar. Dosis bagi orang dewasa adalah 8-16 mg setiap 8 jam. Untuk anak-anak usia 6-12 tahun, 8 mg setiap 8 jam. Dan anak-anak usia 2-6 tahun, 4 mg setiap 12 jam. Efek yang ditimbulkan biasa adalah mual, diare, perut kembung, dan ringan. Perhatiannya adalah bagi penderita tukak lambung dan wanita hamil 3 bulan pertama perlu konsultasikan ke dokter atau apoteker dalam penggunaan obat ini. Yang selanjutnya adalah ambroxol, indikasinya sama untuk mengurangi viskositas dari dahaknya. Mekanismenya meningkatkan sekresi di saluran pernafasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru dan merangsang aktivitas biliaris. Dosisnya yaitu untuk orang dewasa 30-60 mg 3 kali sehari, maksimalnya adalah 75 mg sehari. Kemudian untuk anak usia 6-12 tahun, 15-30 mg 3 kali sehari, atau 8 jam setiap 8 jam. Anak-anak usia 2-6 tahun, 7,5-15 mg 2 kali sehari. Efek yang ditimbulkan adalah reaksi alergi, tapi jarang. Kemudian pembengkakan wajah, dyspnea, dan demam. Untuk anak-anak, terutama kurang dari 2 tahun, harus dipertimbangkan dalam penggunaan ambroxol. Dan hati-hati, yaitu obat untuk mengatasi batuk dan flu. Biasanya obat ini mengurangi gejala hidung tersumbat. Contohnya adalah fenilpropanolamin, phenylephrine, pseudoephedrine, dan ephedrine. Nah, ini tadi indikasinya adalah mengurangi hidung tersumbat, mekanismenya menghambat neurominidase, enzim permukaan virus yang bertanggung jawab untuk replikasi dan infektivitas virus influenza A dan B sehingga memecah pelepasan virus dari sel yang terinfeksi. Dosis untuk propanolamin dewasa maksimalnya 15 mg per takaran 3-4 kali sehari. Anak-anak usia 6-12 tahun maksimal 7,5 mg per hari. Kemudian phenylephrine untuk orang dewasa 10 mg 3 kali sehari dan untuk anak-anak usia 6-12 tahun 5 mg 3 kali sehari. Pseudoephedrine bagi dewasa anak 2-5 tahun 15 mg 3-4 kali sehari dan untuk anak-anak usia 6-12 tahun 30 mg 3-4 kali sehari. Kemudian yang selanjutnya ephedrine bagi orang dewasa 25-30 mg setiap 3-4 jam. Anak-anak sehari 3 mg per kilogram berat badan dibagi dalam 4-6 dosis yang sama atau setara dengan setiap pemberian 6 jam atau 4 jam. Efek sampingnya adalah menaikkan tekanan darah, aritmia, terutama pada penderita penyakit jantung dan pembuluh darah. Perhatian khususnya bagi penderita DM juvenil karena dapat meningkatkan kadar gula darah. Penderita tiroid, hipertensi, gangguan jantung, dan penderita yang menggunakan antidepresi perlu saran dari dokter atau apoteker. Ini adalah obat yang selanjutnya yaitu yang mengandung dekongestan adalah OBH kombi, demakolin, isolfon, dan dekolgen. Kemudian virus. Obat ini tuh dapat digunakan untuk mempersingkat durasi gejala dan mengurangi resiko komplikasi. Gejala flu dapat diobati dengan obat flu biasa. Namun untuk gejala flu yang sudah cukup berat, kita dapat menggunakan obat antivirus untuk mencegah penularan flu profilaksis dalam beberapa keadaan. Contohnya adalah Tamiflu yang isinya adalah oseltamivir. Indikasinya yaitu untuk penyakit akut tanpa komplikasi yang disebabkan oleh infeksi influenza pada pasien lebih dari 1 tahun dengan gejala selama 2 hari.
profilaksi influenza pada pasien 13 tahun. Mekanismenya menghambat neuromididase atau silidase, enzim permukaan virus yang bertanggung jawab untuk replikasi dan infektivitas virus influenza A dan B, sehingga memecah pelepasan virus dari sel yang terinfeksi. Dosisnya untuk orang dewasa adalah 75 mg setiap 12 jam selama 5 hari secara peroral. Kemudian untuk anak-anak usia 0 sampai 1 bulan 2 mg per kilogram berat badan. Untuk anak-anak 1 sampai 3 bulan 2,5 mg per kilogram berat badan. Kemudian anak-anak usia 3 sampai 12 bulan 3 mg per kilogram berat badan. Dan untuk anak-anak di atas 1 tahun atau berat badannya kurang dari 15 kg digunakan dosis 30 mg. Efek sampingnya adalah mual, muntah, dan pusing. Pasien dengan penyakit pernafasan, penyakit jantung kronis, gangguan hati ginjal dan berat, pasien imunokompromis, dan kehamilan dan menyusui juga perlu perhatian khusus dalam penggunaan obat oseltamivir ini. Kemudian kesimpulannya, baik untuk obat batuk, kita dapat menggunakan obat batuk ekspektoran, yaitu obat batuk berdahak. Contohnya tadi adalah gliseril guaicolat dan amonium klorid yang biasa ditambahkan dengan mukolitik untuk mengeluarkan dan mengencerkan dahaknya, yang contohnya yaitu bromhexin dan ambroxol. Kemudian obat batuk yang untuk batuk kering dapat digunakan antitusif, yaitu contohnya dextromethorphan HBr dan kodein. Untuk obat batuk pilek yang mengandung, kita dapat menggunakan obat yang mengandung antihistamin, karena biasanya batuk dan pileknya sendiri disebabkan oleh aksi antikolinergik antihistamin, contohnya adalah dipenhidramin HCl. Dan yang terakhir yaitu obat batuk flu, itu untuk meredakan hidung tersumbat akibat flu, contohnya adalah fenilpropanolamin, phenylephrine, pseudoephedrine, dan ephedrine. Jika flu-nya parah, kita dapat menambahkan antivirus seperti Tamiflu yang isinya adalah oseltamivir. Dan jika pasien flu ini biasanya disertai demam, maka perlu ditambahkan dengan antipiretik. Ya, baik, sekian presentasi dari kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.